banjir di Merdeka setiap. Hujan deras di kota Ambon menyebabkan sejumlah sungai serta selokan meluap hingga ke jalan raya. Seperti yang terjadi di kawasan Jalan Jenderal Sudirman, tepatnya perbatasan Komplek Merdeka dan Negeri Batu Merah, Kecamatan Sirimau, Kota Ambon. Banjir yang datang secara tiba-tiba ini nyaris menyeret puluhan sepeda motor yang melintasi kawasan ini. Sebagian motor yang mencoba menerobos banjir mogok di tengah jalan. Derasnya banjir menyebabkan lalu lintas lumpuh. Masuk lagi banjir lagi. Banjir terus sih. Oh, banjir masuk dalam. Masuk. Di belakangnya cuma masuk. Oh, masuk. Dari mana itu? Dari atas. Oh, dari atas. Ya meluap. Meluap. Iya, banjir besar tadi. Sampai masuk di sini? Iya, dari Betong Pele ke sini toh. Oh, Pele. Yang air masuk. Yang air masuk ya? Iya. Air masuk sampai dalam? Iya. Tadi sempat masuk dalam pondok? Iya. Selain faktor curah hujan tinggi, banjir disebabkan meluapnya sungai serta mampetnya drainase di sejumlah lokasi. Warga mendesak pemerintah Kota Ambon segera menormalisasi sungai serta memperbaiki drainase mampet agar banjir tidak lagi terjadi. Tim Liputan, laporkan dari Ambon.